nggak? Cincin ini juga kan dulu kamu yang ngasih. Iya, aku ingat. Sudah kamu perbaiki ya? Udah. Dulu kan aku kasihnya batu baterai. Sekarang batu permata. Emang ini komandan yang beli beneran? Yang ini, Mas. Betul sekali. Ini cincin yang aku beli dengan jerih payah aku. Aku dulu kan ya masih seorang anak sekolah. Dan aku menabung. Bukannya ini kamu ambil punya apa? Anak siapa nih, Mas? Kok bolos sekolah? Anak nangis noh, pegang. Gitu. Bapak mohon maaf, Bapak siapa? Tiba-tiba muncul terus marah-marah. Kakak Abi udah gede. Bukan Abi. Ini saya lagi sekolah, ini kok ada yang... Kita kan berteman udah lama ya. Hah? Nggak ada yang lain yang dipegang-pegang. Hah? Gitu deh, dia kan cerita doang. Cerita apaan? Orang tadi katanya cincin dari lu ternyata. Iya pura-puranya gitu. Masa kau beneran, gak mungkin banget dong. Anak batu pilek noh. Aku di sini bantu-bantu kamu cari rejeki, sayang. Tuh. Duit dari gua aja nggak pernah habis.